Chang 5, Thupuongsuok bung 2, chang 2 a inthoka chang 4-na chen tiemin ngaithla ngei ti. Thupuongsuok bung 2, chang 2 a inthoka chang 4-na chen. I thilthaw zie dam, i sin inrim zie dam, i sel zie dam, misuolhai i ngai thei naw zie dam ka hriet. Tirko ni si lova tirko intihai chu i fie bawk a. Khenhlip an ni ti i lo hriet ta a. Selna i nei bawk a, ka hming leiin i tuor ta a, i chau si naw a. Nisienlakhawm demna che ka nei. I hmangai hmasa tak kha i ban tak leiin. Nisienlakhawm demna che ka nei, i hmangai hmasa tak kha i ban tak leiin. Ei ṭawngin hei tiem tum ei tih. Nisinthaw hei Kiriat, nisin zal sawng thlia hei, ni dier thlia hei, misuol ner ngai thei naw thlia hei, tirtawn ni loia, tirtawn ri tihai kha ni fia. A lem an nih i ti ni riet tak thlia hei kha Kiriat, ni dier tak taka kerming sikin ni tuanga rizal mak che, ni khawm sela demna nang ki la nei. A tira lung ni nei tlung ang ka, a tira lung ni nei tlung ang ka khan lung ne tlung khai mak che. I sin inrim zie dam, i sel zie dam, i tuor sel zie dam, misuol i ngai thei naw zie dam, Pathien ta dinga inpekna damhai po po kha ka hriet. Chu khawm chu ni chau naw, rizal mak che, a ti. Chu khawm chu ni la chau naw, rizal ti kha Hmar ṭawngin chau tina a nih a. I chau si naw, nisienlakhawm demna che ka nei. I hmangai hmasa i ban tak leiin. Lalpan a thutak ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa hmangaitu le mi lunginsiettu, vawituk hun ṭha hun lawmum tak el i mi pek a. Kan program tawpna tak nihai hang tlung theia kan um leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawituka hung thlan khawmtuhai po po hi i kut thienghlim ropuia ka hung inhlan a. An hriet thiem thei zawng taka i thutak hi nangman mi sukhring pek a, mal mi sawm pek ding chen ka ngen che. Lalpa, vawituk hin nangmain puong thar nawn nawk la, i malsawmna min ro pek naw la, i chanchin ṭha mi hrilpui a, mi ngaithlapui a, chu chu mi pakhat bek ta dinga hratna le revival ropui tak an chang theina dingin Nazareth Isu Krista hmingin ka ngen che a nih. Bung 2 chang 1-na kha ei tiem chun, Ephesia kohran tirko kuoma chun hieng hin ziek rawh. A kut changtienga arasi pasari chawia, rangkachak khawnvar sina pasari laia inlawn khan hieng thu hi a hril a nih. Chu umzie chu, Isu Kristan kohran pasarihai kuoma thu hril a, arasi pasariin an entir chu kohran pasari tina a nih a, a chawitu chu Isu Krista a nih a. Khawnvar sina pasarihai laia inlawn. Khawnvar sina arasi pasari chun kohran ni lovin ka ṭawng suol. Arasi pasari chun kohran ṭhuoitu pasari an entir a. Khawnvar pasari chun kohran pasari an entir a. Khawnvar pasari laia inlawn khan hieng hin a ti. Chu an lawnin an entir chu Isu Krista a nih. Arasi pasariin an entir chu kohran ṭhuoitu a na. Khawnvar pasariin an entir chu kohran a nih. Chu umzie chu kohran indintu hi, kohran hi ei ṭawngin ko indang. Kohran indintu founder chu Isu Krista a nih. Ieng kohran khawm sin inla, siem inla, an dintu founder chu Isu Krista a nih a. Tulai kohran hang thlir nawk ei tih. Hi ni um biekin bawl lai a nih a. Kan biekin khawm an bawl lai a nih a. Tulai biekin bawl a tam em em. Ana chu ei lungrila ei theinghil naw ding chu. Kohran indintu founder chu Isu Krista a nih. A kohran chu, Isu Krista kohran chu a thienghlim ding a nih, a ri thiang rang a nih. A ri thiang, ri thiang, ei ti. A thienghlim ding a nih. A thienghlim ding a. Thuthlung hlui ei en a. Pathien temple an bawl dan hai. Tulai Pathien temple ei bawl dan. Ei thupui tak a ni naw a, chu chite ka la zuk khuat a nih. Mihriem ei tam lei. Ezra'n Pathien in a bawl ding a na. Ezra'n Pathien in a bawl ding a nih. Tulai ei thaw ang deuin cement a ṭul ding, thir a ngai ding, perek a ngai ding, balu chips a ngai ding ei ti angin, Ezra khawmin biekin a bawl ding lai khan, balu thaw pawl an um, thingruk thaw pawl an um, Sitim thing, Lebanon thing hai dam an lak khawm a. Chuong lai chun a hmelmahaiin Ezra kuoma khan, E mala, unaupa, keini khawmin i temple bawl hi hung bawlpui veng kan ti che, an ti pek a. Ezra chun iengtin am a dawn a, tu khawma mi bawl pek thei naw ti niu, pakhat khawmin Persia dam, Amor mi dam, Peres mi Pathien bihai po poin hi Pathien temple thienghlim hi in kutin hung rawl ding a ni nawh, in tawk khawm in tawk ding a ni nawh. Pathien in ding a ni leiin Pathien in chu thienghlim ding a nih. Lalpan mal mi sawm pek raw se. Hi Pathien hi mihriem umna ding el chau a ni nawh. Lalpa inpuongna ding a nih a. Thuthlung bawm sina ding a nih a. Lalpa inpuongna ding le Pathien kan biekna ding a ni leiin, a thienghlim ding a ni leiin, tu khawmin in kutin hung rawl ding a ni nawh, a ti pek a nih. A tu biekin kin khawm ka ti. Saipung ka hung lut a, ei biekin ka zuk en a, an la zo naw ni te ka ta. Muolhoi tieng khawm biekin kan siem nasa. Biekin bawl. Chuong lai chun Muolhoi khawm ka hril a nih. Biekin hi ieng anga ropui khawm ni raw se, a thienghlim ding a nih. Eini tulai tu mei biekin bawl. Ei biekin bawltuhai tlangpuiin a ṭhen chu bonduhai dam. Lai bondu'n an bawl am an bawl naw ka hriet nawh. A san chu biekin hi ri thiang nek khan a style a mawi zawng khan lungril a fak ta. Mi thaw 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 ngei ti a poi nawh. Amiruokchu ei target ding chu an thienghlim ding a nih. Cross chen ka bondu pan a hem an ta ei ni rawi chu. Ezra chun a phal nawh. An le Christian lai mistiri an um naw maw? An um. Ni ma ki, eini Biate ram sung um mistiri an tam tliak kha. A nia chu, a Hindu khawm ni raw se, Muslim khawm ni raw se, a tu tu khawm ni raw se, mistiri dang ei hmang. A san iem a na, biekin kha nal raw se, mawi raw se. Photo ei lakna ram. Saipung a hung a, Saipunghai a mi hung hal a, ti naw ro. Kan local-a khawm ka hril a nih. Tulai biekin bawlhai reng reng hi a thienghlim dim aw ti ngaituona mi pek a nih. Biekin lien laia ka hriet chu Fiangpui biekin khi nia. Camp kan nei ding khan, first time Fiangpui biekin ka lut khan, chite ka nervous a nih. Ha? A ropui taluo a. Ka life-a ka voi khat lutna biekin lien. Eini chhota mota biekin a camp crusade ei nei hlak ka ti. All of the sudden, phut! Rokung camp nei ding. Ka zuk fe. Kha lai khan ka lang ṭawk zie chu lai khan ka necktie khawm ka ke hlei ang ang. Kethlei hriet, bu thurna. A lien a lien. Ka la changkang naw nih aw, lai khan ka ngai. Rokunga, Rokunga an ti an mi en u. Ka lut a. Pulpit-a hieng hin ka zuk inchung chu. Hi lai mirror a um. Ka hmel kha lien a lienin ka hmu. Ei inzak kha te. Ana chu ka la hriet zing vawisun chen hin. 13 years. 13 years a liem ta. Fiangpuia ka hril hmasa tak. Hieng lawma biekin ropui le lien le expensive biekina khawm lo ni sien la, Pathien Thlarau a cheng naw chun umzie um nawh, tiin thu ka lo hril a nih. Biekin ei bawl pei ding a nih, first time a ni nawh. Eini khawm thei tawpin ei Pathien biekin ei bawl ding hi thienghlim sien la ka nuom a nih. A founder chu Isu Krista a ni leiin, kohran hi iem a ti a, chang 1-na chun, rangkachak khawnvar sina pasari laia inlawn inlawn khan, Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Lalpa Isu Krista ta a na, kohran Isu ta a na, Isu khawm hi kohran ta a na, nang ker thlang ni ta ki ni, ki ta ni ni, ni ner chawk a ti ang khan, Isu ta ei na, eini khawm Isu hi ei ta a nih. Kohran hi Pathien ta a ni leiin Lalpan a kan hlak a nih. Crusade camp ei thaw leia Thlarau a ṭum a ni nawh. Um naw sien la khawm kohran chu Pathienin a kan hlak a nih. Lalpan mal mi sawm pek raw se. Ana kohran reng reng hi en ro. Camp crusade ei thaw sika revival ei hmu khawm a ni nawh. Khang a sawn naw ro. Rokunga hunga inkhawm khawm an hoi thlia. Kin lama chu kha kha kan thaw kha ringawt khan naw. Camp um naw raw se khawm, crusade um naw raw se khawm, kohran hi Lalpa ta a ni leiin Lalpan a kohranhai a kan hlak a nih. Kha lei khan Lalpa ei biekna ding a nih a. A ropui a mawihai chu equivalent with present situation. Ei nuom le decorate ei ti a poi naw. Ei thluk, ei thlarau, ei lungrila target ding chu thienghlimna ni raw se. A poimaw e. En ta u, thuthlung bawm. Ei bia thuthlung bawm. Thuthlung bawm an hung zawn a. Thuthlung bawm an hung zawn a. Puon in an sie a. Lal David chu Sittim thinga a zal a. Zana in thei ta naw ti chu a va ropui de aw. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien thuthlung bawm chu puon in a um a, kei Sittim thinga ka zal a ti a, zana in thei naw a, thaw ro Sittim thinga, thuthlung bawm mi sie ngei ti va, kei puon in a zal el tang ka ti. Amiruokchu chuong lai chun Pathienin a biek ta nih. Aigupta sala inthoka ka ṭhuoi suok ni che va inthokin vawisun chen hin Sittim thinga ka um ta hlak am a ni ti pek a nih Pathienin. Kei ka umna chu puon ina um hlak ka nih, hallelujah. A va ropui lawm lawm, biekin a ropui ringawt hin Pathien a um nuom chuong naw nih. Sittim thinga ringawt hin Pathien a um chuong naw nih. Thuthlung bawm, thuthlung bawm kha Israelhai hratna le Pathien inpuongna a na, Pathienin ka umna chu puon in a nih ti pek a nih. Biekin khawm mawi deuin siem ei tiu, ṭha takin siem ei tiu. Ei nuom le 5000 crore khawm expend ro. Ei lungrila target ding chu thienghlim raw se ti kha ni ding. Hril ding a tam khawp el, a thupui lut hma khawmin chu po chu hril an ta. Chuong ang bawkin Efesi kohran hi mi ṭhen tam takin Paula'n a phun a nih an ti a. Aw, Paula chu missionary nia va fe a, kohran chu an din a ni ngei. A founder chu Isu Krista a nih ti hi an hriet ṭhel hlak a nih. Korinth kohran khawm an buoi kha ti. Korinth kohran khawm, keini chu Paula pawl, Kifa pawl, Apollo pawl, keini chu Krista pawl, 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 pawl. Pawl ei tam tak thlia hi tulai. Eini khawm Saipung hin en ro. Hi kohran sunga ringawt khawmin pawl iengzam in um ding, groupism. Inrem lo. A group group te nei um hlak a nih. Korin kohranhai buoi dan khom hi a group group in an um. Number one, keini chu Paula pawl kan nih ti chu. Iem ta Paula pawl an ti in ri. Paula kha founder angin um kha te. Korin kohran phuntu chu Paula ni kha te. Kha le khan a founder hai khan chite thuneina khan nei nuom. Keini um naw inlang Korin-a kohran a um ding ti pawl an um a nih. Keini chu Paula hai ni close keng. A zalna, a riekna hai kha. Kin in hin a um ngai a, hi hi ek in a fe pha le a chawina hlak tui a nan ta. Hi vai silai a nan. Chanchin Ṭha ei buoipui le, kha ngaithla inla pui ringawt khai chu. A founder ni kha. Paula kha Korin kohran founder a ni lei khan. Founder hai le connection hang nei kha an nuom em. Tun ei MDC pa hung raw se. Kei thil dang dang lo ngaituo reng. Mal a hung sawm chu sung le kuo ding an tam an ta. I ni ding ka nih, i rang ding ka nih, i pi ding ka nih, i pu ding ka nih, i pate ding ka nih. Iengtin am ei sungkuo, i pi, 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 pu, pu, sangpa, naupa, a thawk khan. A bek, bek khom an ta naw. Drug thaw lang tu khoma, ka sangpa, ka naupa ding a nih mi ti naw ni hai. Photo an mi lak a, hieng hin ka ngir a, stage chuong deuin. Min photo an mi lak, mu thaw dan um lo. Smile a ngai. Tlan min lak, lawm um chanchin ṭha zar. Lai zinga rawngbawlna zuk infu. Pathien Thlarau a hung inpu, mi ngainatu nung tam an ta chu, chanchin ṭha zar chu ni lai zing. China inthoka ka ruolpa, China inthoka ka hmelhriet ti khan lo. Khang ang type khan um a nih, Korin kohrana. Paula hai le hin chu hmun khata close tak. Keini um naw inla kohran suok naw ni ti pawl kha. Group khatin an um chu. Tuma bi thei lo hai. One group in an um. Second group kha tu. Group pahni. Keini chu Paula pawl. Keini chu Apollo pawl. Apollo. Apollo chu missionary nia. Paula ruola chanchin ṭha hril tho a nih. Ama kha. Ana chu ama khan mi var. Lekha thei, lekha thiem. A Pathien thu hril dan reng reng kha ekdom high level a hril hlak a nih. Lekha thiem a ni lei khan. Kha lei khan kha pa pawl kha an um nuom nawk a nih. Keini chu Pathien thu a kan insang khim a um kan nih ti pawl an um nawk a nih. Tulai a hin kan revival thu hai ni 1950 a kan lo thaw sa vong ti pawl an um nawk a nih. Khanghai po kan keini chu Apollo pawl kan nih ti chu. Group an inṭhe pei. Number 3, a pathumna. Keini chu Kifa pawl kan nih ti naw. Kifa ti chu Peter, Petera tina a na. Anni Petera group nuom hai kha chu. Keini chu Paula hung hma dei. Pentecost nia Petera'n thu hril laia ta. Jisu Krista kin lei riet tak an lo ti nawk a nih. Pathien thu hril hmasa an inchu nawk a nih. Thlarau khom insuk upa, insuk thaw thei deu an um a nih. Hmarkhuo pakhat camp kan neina um a. Mi lawm an hlim vong ta, an lam vong ta, an lam vong ta. Kha lai khan tumen pakhat, kohran upa pakhat, mi lai in a ṭhung a. A bing, a khat chauin an ṭhung a. A kut khom beng lo, lam khom lam lo. Hieng hin a um a, mi lam lai khan. Hi man chang a mi a lung a sen manin. Ka lawm em em e Lalpa, I thu le hla pawlnain mi nei nawn pei la. Mi inlam, hallelujah, amen. Kan lungril thuneina hmun insang chu chang la, sanhimna zoar min tlun ro. An hlim em em an lam lai khan. Ama khan a lung a sen am a ni, am a ni. Inkhawm ṭinin hieng hin ka ti. Pa. Aw, i ṭha naw? Aw, ka ṭha. Aw, ka ṭha khawm naw. Aw, ka ṭha. Iem a chang khawm ka hriet naw. Crusade camp lai a ni bawk. An nawpa hi eini chu ṭhuoitu ei nia. Mipuihai an hlim an lawm, revival an hmu khan chu. Ei lawm bek bek naw khawmin chite maw. Chite bek chu thaw bek. Iem a ti an ti. Lam ro i mi ti maw? A ti chu. Lam ro ka ti naw. Chite acting khawm thaw bit a nang ka ti. Mi inlawm lai chu lawmpui ding, Bible-in lawmhai chu lawmpui ding, ṭaphai chu ṭappui ding a ti. Eini ruok hi khawmpui, mi ṭaphai chu ei ṭappui thei a, mi lawm hi lawmpui thei lo ei nih. Tulai Christian reng reng. Mi ṭap ei ṭappui thei a, mi lawm lawmpui thei lo ei nih. Ei hmelmahai khawm an thi pha pha chun. Ei hmu pei naw, ei hmu mak takhai khawm thina tuokhai sienla. Ei nitna ding ta ṭap a lo va ṭappui kha ei ta. Ana chu ei pansak pa am a ni, ei pansak pa am a ni. Gari car nal a nal 20, 30 lakhs man hun chu raw se. Taka tam poisa an hmu. Va lawmpui um ṭhak lo. Eini ruok um dan hi. Lawmhai chu ei lawmpui ding a pa. Chite maw. Hieng a va lam khawm a nang naw. Chite. Ei upa khawm a lawm an ti theina ding khan i hming a ṭha met ding. Ka ti pek. Iem a mi ti in hriet. Eini chu ei thlarau, ei rithla. Einihai ka ti ei rithla tar ta ka ti. Rithla tar. Ana Synod inkhawmpui speaker an mi ko khan. Cachar Hill Tribe Synod chu hnam dang dang an ni hi te. Speaker ka thaw a, YouTube a um kha. English-a thu ka hrilna um a tih. Hmarhai rithla vei a tar thei ka ti. Hmarhai thlarau chau a tar thei ka ti. Iem a ta ka thlarau a tar a ti. Hieng ka na revival hai ka chu ka lo thaw sa bawk a nih. Thlarau chun doctorate degree ka ni ti nang. Khawng huan um a nih. Kei Kifa pawl, Petera pawl ka nih. Paula khawm a la piengthar nawh. Kha lai khan keini chu Isu thu kan hriet tan lo ti a nih. Group pathum an suok ta. A dang po kha, baki. Khaw group-a mei join ding an buoi ta kha. Tu group maw join ta rang ei ni te. An buoi ta. Join rang an hriet naw si khan. Group dang an form nawk a. Keini chu Krista pawl kan. Krista pawl kin inti nawk a. Krista pawlhai le Petera pawlhai kha inbi pei ṭhak loin an um nawk a ni chu. Kohran ei thaw fuk naw chu naw buoina a nih. Kohran founder chu Isu Krista a nih. Amen. Kha lei khan Lalpa Isu Krista hin kohran a kan hlak a nih. Ephesi kohran hi Paula'n an din a nih a. A founder chu Isu Krista ni sien la khawm, hmangruo hmang chu Paula a nih a. Lalpa Isu Krista chun a ti pek a nih. Korinth kohranhai inrimzie. Korinth kohran hi an ṭan a inthokin hmelma an nei a ni chu. Hmelma an nei a, tirko Paula fe hmasa tak khan Dimitri tieng an ta, Diana pathien, milim pathien an biek hlak a. Chu Diana pathien milim tourist spot a nih. Ephesi khuo hi tourist spot. Tuhin Haflong khi tourist spot an ta khi. Mi an hung ran, an hung ran, an hung en hlak a nih. Haflong hmu nuom an tam ta tuhin. Khang deu khan Ephesi khuo khawm khi tourist spot. An en nuom tak chu Diana pathien, milim pathien, idol. Country dang dang a inthokin mihai khan hung hlak a. Daina pathien, milim pathien en ding khan, khang mi tam lai tak khan tirko Paula chu fe a. Hieng milim hai pathien an ni naw. Isu thia tho nawk chau hi Pathien hring a nih tia Pathien thu va hril ta a. Chu laia an hung ring ta lei chun kohran a hung pieng a. Chua inthok chun nasa takin Dimitri le a rawihai khan ei sumdawngna, ei business hi Paula hin a sukchat a nih tia. Paula ruolhai pahni chu mipui lai an vuok a. Paula'n va san ding a ti le mipuihai van lang sa naw, san hmang ro tia Paula va san hmang a nih. A ruolhai pahni chu an vuok a ni chu. An ṭan an tuka hmelma nei an ni leiin tirko Paula'n an chuktir nasa em em. Doctrine ṭha tak khan tep inla, doctrine ṭha takin tiem inla, hre ro. Isu Krista chu i Lal le Sandamtu a nih. In thienghlim ding a nih, in fel ding a nih. Kan chuktir naw cheu, inchuktirna dang reng reng a hung lut khawmin Isu hmingin in kal tlat ding a nih tia Efesi kohran chun fel. Paula thu khawm an zawm. Doctrine khawm ṭha takin an maintain. Discipline khawm ṭha takin an maintain. Isu Krista in ring nawk chun kan vuok ding cheu an ti khawmin, Isu hmingin an ti a, an tuor. Thina hai chen an tuok ta. Nisienlakhawm Isu'n inphat nuom naw, an fel thlie a, an ṭhat thlie a. Thienghlimna kawng khawm an fel nasa a nih. Kawng tinreng khan an fel vawng. Kha lei khan Isu Krista'n hieng hin a ti ta a nih. Mi fel taluo, mi ṭha taluohai chu Lalpa Isu Krista khan, nisinthaw hei kiriat, nisinthaw hei kiriat, nisin zal sawng thlie hei, ni dier thlie hei, misuol ner ngai thei naw thlie hei, tirtawn ni loia tirtawn ri ti hei kha ni fie a, a lem an nih i ti, ni riet tak, ni riet tak thlie hei kha kiriat, ni dier tak, ni dier tak taka ker hming sikin ni tuanga result mak che, result mak che. Lalpa'n a tharin mal mi sawm pek raw se. Tirko ni lo ni si loa tirko intihai khawm i fie a. Mi lem an ni zie, khel an hril zie i fie ta. Mi suol i ngai thei nawhai khawm ka hriet. Ka hming leiin i tuor a. Nisienlakhawm i chau nawh. Efesi kohran tuor zie chu ngaituo ta u, chu po po chu tuor a ni chu. I teimak ziehai khawm ka hriet vawng, nisienlakhawm khat ka demna che nang ka nei. I hmangai hmasak i ban tak leiin Lalpa'n a tharin mal mi sawm pek raw se. Vawitukin ei ngaituo thar ding chu, eini Saipunga khawm hin Camp Crusade ei thaw hai, ei nuom nuom ei thaw lan naw. Ei ṭawngṭai pek cheu a nih. Saipung khawm hin ka en vang vang a. Biate reng reng chu ti ma hung. A Saipung context-in ti inla. Mi fel tak tak, mi ṭha tak tak, church activities-a involve, inpe, ripe, Thlarau malsawmna dawng thei ta lo ei tam a ni chu. Repeat, hi ka ngaidan ka hril a ni naw, Pathien Thlarauin a min hmutir a nih. A dik maw dik lo, an dik naw chun inkhawm ṭina, i thuhril an dik naw mi ti ro. Ka hmu dan cheu ka hril a nih. Pathien rama inhmang, mi fel, mi ṭha, a biate reng reng hi chu a ṭhat taluo um lo, a suol taluo um bawk lo. Ei ni tlangpui a. Hmar chu a suol a suol ti ding khawm an um a nih. Biate hi tu chen a suol a suol ti ding hi ka la hmu le. A ṭha full ṭhak ṭhak ti ding hi an um di. A mi dil tak hin ei um a ni ka hriet naw. Saipung chu tlangpuiin ei fel e, ei ṭha e. Malsawmna dawng an tak deu a chu. En ro, Efesi kohranpui, vawituka Pathien a mi pek a nih. Hi lai ei khuoa dingin. A teimak zie Isu hming chen khawmin a tuor ta. An pek nasat zie, A thaw nasat zie, a na chu Isun demna che ka nei, i hmangai hmasak i ban tak leiin. Chu umzie chu Efesi kohrana buoina chu iem a na ei ti chun, doctrine an thiem, Isu hming khawmin an tuor, misuol khawm an hmu pei naw, inchuktirna dang reng reng khawm an pawm naw, Isu ta dingin an tia thei tawpin ṭhahnem an ngai. An fel taluo, an ṭha taluo leiin Isu Krista an theinghil a nih. Fel taluo, ṭha taluo, inpe taluo, Isu le inrem lo hi um thei a nih. Nuamzanghai, Nuamzang camp kan nei zoin, thla thum zo an nung phone a. Hotupa, in kin hmang an hoi, Christmas hmang an hoi, aw, an hoi taluo e, nangni ten hoi em? E, tun tum Christmas an hoi hliak a. Kin leng khawma hla ka sa, an hoi kan ti taluo a. Isu umna khawm kan hriet ta naw an ti chu. Kha chu thil um thei. Revival khawm inhoi ei ti taluo leiin Isu ei theinghil kha ṭi um a nih. Ei fel taluo leiin Isu ei theinghil kha ṭi um a nih. I hmangai hmasak i ban tak leiin a ti hi. Vawituk hin a tharin hang ngaituo thar inla ei mimal nun senga. I fel, i ṭha, i mawi, i thienghlim khan i lung a awi. Lungawi ti hi. Lungawi ti hi. Lungthluk, ni lung a thlukin. Thei tawpin Pathien hnung zui ni ti. Thei tawpin Pathien rama kan pek i ti. Sum khawm i thaw, inkhawma khawm i fe. KVP vanglai activities hai khawm involve. Inkhawmhai khawm i kai vawng a nih. Amiruokchu khan ni lung a thluk. Fel le ṭhat ringawt hi Lalpan a dit nawh. Lalpa Isu Krista en ro. Mi ṭha le mi fel lam dinga hung ka ni naw a, mi suolhai lam dinga hung ka nih. Pathien Thlarauin mi a them ngun reng reng chu an ṭhatna le an felna an hmu ngai naw a. Khawvela mi suol tak ka nih ti an hmu hlak a nih. Mi suol ka nih Lalpa, mi ngaidam rawh. Saipunga khawm inrengpa, Lalpa mi suol ka nih, mi ngaidam rawh ti. Mitthli tla ngawi ngawia ṭawngṭai thei hi ei vang an ta chu. Thlarauin mi them pha le an suolna an hmu hlak a nih. Pu Bunglinkungin, "Aw Lalpa, i hmel var hi ka en ngam naw. I ṭhatna le thienghlimna, hmangaina ka hmu pha. Ka suolnahai an lang fel hlak si. Hieng ang lawma Lal ropui, hmangaia mi ṭhuoitu hi. Kan phatsan hlak che hi mi ngaidam rawh." Lalpan mal mi sawm pek raw se. Lalpa ropui zie, a thienghlim zie, a ṭhat zie ei hmu pha pha le hin midang ei hmu sa ta ngai naw. Ei suol zie ei hmu hlak a nih. Pentecost nia Thlarau hung ṭum khawm khan unauhai, Peter-in thu hrila mi 3000 an piengthar. A thuhril lai chun Peter-in hieng hin a ti ta a nih. Unauhai, nangnin Pathien in hriet naw a. Nangni sandamtu ngei cheu kha, nangnin cross-a in hemde ta lem a, a ti pek chun mipui an insir ta. An le, iengtin am kan thaw ding an ta? Iem thaw inlang sandam kan ni thei ding a na, an ti lai chun Peter-in, sandama in um theina dingin suolhai sim ro. Lalpan mal mi sawm pek raw se. Chuonga Thlarau Thienghlim a hung ṭum chun khawlam a deng a, an thluk khawm a deng nawh. Thlarau Thienghlim a hung ṭum chun an lungril kha sun angin a deng a. Mi suol ka nih tiin an inhriet suok ta. Aw Lalpa, mi suol ka nih. Mi suolhai lam dinga hung a ni leiin, mi suol ka nih aw Pa, ka tling naw nih aw tihai kuoma hin Lalpan puong hlak a nih. Mi fel taluo, mi ṭha taluohai kuoma hin Pathien an puong thei nawh. Fel taluo, ṭha taluohaiin revival an hmu thei nawh. Nuom inpek ringawt Pathien ram ta dinga sin, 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 sin. Nikodem khawmin, Lalpa, iem ka thaw ding a ti chu. Judahai khawmin Isu Krista kuoma, san inring kin nit theina rangin iem aw kin sin rang, iem kan thaw rang, thaw rang sin rang a ni nawh. Lalpan kumtluong ringna ei ti ei sin suok ni maka, rengpan a ni pek a nih, free gift. Vawisun chen khawm kun ei la hriet thiem thei naw ni. Sandamna hi thaw suok ei la tum ran. Sin ṭha thaw rei rei vanram ei fe rang. Kha kha i ngaidan. Kha mihriem ngaidan. Mihriem ngaidan bung 5 chang 6-a khan ri ziek a tih. Vawisunin ngaituo ro. Fel si, ṭha si, Lalpa le inrem thei lo iengzam ei um ding. Eini rawi hi, ei hmu hmu dit pei ni. Nunghak tlangval khawm en ro. Relationship an um a. Khaw dang a fe la, nupang dang va hmu nawk la, hmel ṭha deu. Hieng tienga mi delete la, hieng tieng fe nawk pei la. Tu'n am an dit ding che? Ka han za bek bek chu. Sungpizang camp kan nei a. Hi kan rawngbawltuhai khawm hring an ta. Keini lai tlangval pakhat. Senior deu a nih. Kha thla kan inlak ve a. Inkhawm ṭin. E pu thaw photo la ngai ti, zi, zi, zi. Aw thaw, ro la ngai ti. Inlak. Kha lai khan nuhmei pakhat kha hung a ni chu. Pasal voi thum a nei ta. A present husband chu a ṭhen nawk ni tang a tih. A hung vang vang a, kan ruolpa, senior deu pa kawr chun, "I maw, ka pasal le kan inṭhe," a lo hung ti. A ṭul naw ni aw. Lo va hril ang chu, thul lu zuk pek ding. En ro khang ka tuk rin dit na. I ngaizawng nu i nuhmei neka hmel ṭha khawm hmu naw ti ni. I pasal neka hmel ṭha khawm midang hmu naw ti ni. Ana chu i hmangai hmasak ta dinga i ringum hi nakie le. Taksa le thlarau malsawmna i dawngna ding a na. Ei hmu hmu ṭha ei ti, ti pakhat ei ti ni ta i thaw pei chu ding dik lo a. Isu nu ra ni vawisun. Bawi, i fel taluo, i ṭha taluo, i mawi taluo, perfect ni ni, a nia chu, ei kar hla ta. Isu nu ra ni te, Isu nu. Efesi kohran chunga Isu nu ra ni. Biate chunga an ziek dan khan ṭha ka zuk tina tak chu. Kerming sikin ni tuong a ti. He? Kerming ni, kerming sikin ni tuong. Mi hming leia tuor chu pei a um naw ni. Hmar ṭawngin zawng tuor ai ngauin tuor an ti hlak e. Biate ṭawngin a um ding ka hriet naw. Mi hmingin ei tuor hin hoi bek bek le. Chu chen chun Pathien ta dingin an inpek a nih. Efesi kohranhai, ana chu Isu nu ra ni. I mi hmangai ta naw. Hmangai lungthlung, lungthlung, lungthlungna ti. I hmangai hmasak i ban ta. Ni mak ta. Chang 6-na ni ma ti. Nikhawmsela, Nikola hei sinthaw, ki nel lam ang ka taka ni nel hi, ni ṭhatna a nih, a ti chu. Nikola chu i, Nikola hei, ki nel, Hmar ṭawngin, Nikola hai, ka thei da, angin nang khawma i thei da hi, ṭha ka tina che chu ni ti chu. Nikola inchuktirna chu iem a na ei ti chun, taksa le thlarau a ṭhe pek a nih. Aw, ei thi khawma, ei ri thla hi, vanrama fe ding, taksa hi fe naw ni, kha lei khan hi taksa hi chu, ni nuom nuom thaw rawi, zu khawm in rak rak rawi, nin zaw zaw tin um rawi, kha khan i te sukbuoi naw hi, ei thlarau chu i vana fe ding tia inchuktirtu ni, Nikola hai. Chu chu, eini Biate ṭawng khan, Nikola hei sinthaw, ki nel lam ang ka taka ni nel hi, ni ṭhatna a nih, a ti chu. An fel dan hi mei mei an le. Efesi kohranhai fel dan hi. Na chu revival hmu thei lo hai. Ha? An fel thlia, an ṭhat thlia, revival hmu thei ta lo. A san iem a na, Isu nu ra ni, Isun theinghil a nih. Hmarhaiin centenary an lawm khan motivational program, pre-centenary program a rengin kei ka fe a, thuhrila ka hril rawn tak chu hi a nih. A kum 100 lawm naw ro, 100 years lawm naw ro, ei lawm ding chu chanchin ṭha a nih. Amen. Eini Biate ram khan 125 maw ei lawm ta. A rapthlak. A kum kha lawm naw ro, a kum kha. A chanchin ṭha lawm ei tiu ka ti. A kum lawmhai chu, Hmarhai kum, a kum lawm an um tho. A kum lawmhai kha chu, bomb dam an raw a, photo booth dam an buoipui a, buoipui lo ding ka ti. Ei lungril photo booth khom sin ei ti, mi thaw thaw ka thaw vong ei ti. Ei lungrila lawm ding chu chanchin ṭha hi ni. Amen. Gospel hi ni lawm ding chu hi. A kum a ni khan naw. Vawisun hin unauhai, ei Saipum Koindanга hin Thlarau Thienghlim a thar hung ṭum sien la ka nuom a nih. Mi them thar raw se Lalpa'n. Isu nur a ti ti kan lau. Biate khuo ka fe lai po po chu, Saipum hi lan thuruol tak ei lawm ei ni ti thei dingin a um a nih. Hmun dang dang ka fenahai chu, Biate khuo hi Pathien zarin ka fe vong ta a. Sorry, ka fe nawna khom chu lo um tho a tih. Synod level-a camp ei nei lai khan Presbytery, Presbytery ni a. Hmun dang dang ei fe, different, different experience ei nei. Tu chenin camp crusade khom a la siem thei tak chu. Eini Saipum hi eini. Hmun ṭhen ṭhen chu ei fe a. Ni dam i. Aw ki dam, nang ei ngai tak hia, chi chi ke ke e. Ei zuk inṭhe chen. A hmel hmel le chu chu ke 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 thaw naw. A naute hmel a ṭha naw sa. Ni naite kha hmel a ṭha hia. A fe chen. Zawng a hoi maw. Khang type kha ka hmu rawn a nih. Ana chu unau, a bik takin vawisuna Saipum Koindang mihai po po ka ngen cheu a nih. Ei ṭha ei fel, Pathien rama ei inpek ringawt hin lungawi naw mei ni. Nakie Isu theinghil ei ti. Nang khom vawitukin i mimal hringnun kha ngaituo ta. I hmangai hmasak Isu khawla mi sie a. Hi crusade camp ei nei a, mipuihai ta ding ringawt a ei hril a ni nawh, ka ta ding khoma ka hril a nih. Thuhril ringawt buoipuia Isu theinghil khom i um thei a nih. Lam le rawngbawl ringawt buoipuia Isu theinghil khom i um thei a nih. Ama khan chu nangni khom nei in hriet a, hi lai, Saipum camp ei nei lai hun volunteer kha 100 ei tling vang a nih. A pek pek ei ni le Lalpa mi ṭhuoina a nih. A video hai kha ka zong a, ka hmu ta naw a. Ana chu ṭhen ṭhen kan dawn a, la nei an ta. Kei khom ka ngai a, khang laia kha, khang laia mihai kha a thi khom an tam ta. En vang vang ro aw, ei hringnunin a buoipui tak hi iem a ni ding. Kha lei khan ka ruolhai indawn el ro. Tuhin chu rawngbawl khom an nuom nuom hung ta naw ro hai se ka ti. Ti ma khom ka ziek a nih. Takam camp ei um rang, a chu sin camp rang, an hoi rang khia. Isu ei theinghil tawp thei a nih. Ei sinthaw neka ropui tak ding chu Isu a nih. Amen. Ei Pathien hi ropui tak ding a nih. Vawisun hin ngaituo ro. Ieng angin ṭhain felin pumpek inla khom, Isu nur chun vawisun hin i hringnun kha ngaituo ta. An le hi Saipum hi tuta ṭum crusade ei nei hi. Hi crusade hmanga Pathienin a ko nawkna che nia, i dawn naw chun iem hril i ta. A khin hmun i chang naw chun, hremhmun le thina i ta an nih. Unau, inngaituo ro. Lalpan mal mi sawm pek raw se. Unauhai, vawisun hin ṭha takin ngaituo ngei ei tiu. Ririat infelna. Peter kha en ro, ṭhuoiruoihai kha en ro. Isu Krista hnung chu an zui vawng a nih. Isu Krista hnung an zui vawng a, a thilthaw mak zie ṭhat ziehai po po khawm an hriet vawng a. Iengkim kan hriet ta, ama hi a nih, ama hi Pathien a nih ti an hriet ta hnung khawmin, a thi ni a hung tlung chun an rengin an inphatsan vawng. Ana chu Thlarau Thienghlim sunvar an ni a inthawk chu. Peter lem lem kha Isu thi zo hnung khan Nang khawm i ṭhuoiruoi a koi lawmhai lai mi ni maw? Ha? Naupangte khan, a en en. Aw, ni nit. Ni maw? Ha? Ama khan chu Isu hnungzuitu khan boss pawl a nih ti. Kei. A ṭhen ṭhen an um hlak a nih. Pathienin chanchin ṭha zarin eini khawm a mi hang chawisang deu chang, a mi hang hmang deu changin a ṭhen Peter ang type an lo um hlak a nih. Rokungin biekpui nuom chun kei mi bi ro ti pawl an lo um hlak a nih. A ṭul naw, a ṭul naw. En la, Peter hai, Johan hai, Peter le Johan lem lem chu vana hmun an lo inchu hman a ni kha. Pek pek an ni naw. Chu zoa chun, ana chu thi ni a hung tlung a, Isu a hung thi ta, a thi zo hnung khan, a main an leader a thi khan chu, tu khawm Isu ta dinga ṭhang ngam an um ta naw. Naupangte hung a, nang khawm hi Isu hnungzui ni maw? Aw, ka hriet ngai naw kei. Ana chu Thlarauin hang sun chi revival an hang hmu. Thlaraua sukdanglamin an hang um a. Thlarau Thienghlim a hung lut a, Pathien nau ka hung ni. Rom bung 8-na chang 14-na, 16-na ei tiem chun, Lalpa ngei chun, Pathien ngei, Pathien Thlarau ngei chun, Pathien nauhai ni ti min hriettir a ti ang a nih. Thlarau Thienghlim an hang chang charin iengtin am a um a. Peter le Johan an fe a. Jerusalem-a kebai an sukdam chun, Isu hminga thu hril ta lo ding le thaw ta lo dinga ṭhuoituhaiin an hung ko khan, Peter chun iem a ti pek a? Tuta inthokin in thaw nawk chun, thina chen khawm a tlung thei a nih. Kan vuok ding cheu a nih. Last warning. Isu a tho nawk ta ti thu hril reng reng ta naw ro an ti pek a. Peter chun iengtin am a ti a? Mita kan hmu le na kan hriet hi hril naw thei kan ni nawh. Lalpan mal mi sawm pek raw se. An hmu chieng an ta. Riat infelna a pek a ni chu ti. Thlarauin mi a them pha pha chun riat infelna a pek. Chu hriet infelna, hriet chiengna, Isu Krista hriet chiengna inthok chu tu khawmin ṭhe thei ta naw ni hai. Tirko Paula khawm en ta u. Jentail hai kuoma, Galati bung 1-na chang 16-a inthokin ei tiem chun, Jentail hai kuoma chanchin ṭha hril dinga Pathienin a naupa kei a kuoma hung inlartir lai khan tisa le thisen ka rawn naw. Thilthawhai bung 19 ei tiem chun, Damaska khaw bula engin a mi sun thluk lai khan kan rengin hnuoia chu kan tlu vawng a. Amiruokchu, a mi betu rawl ruok chu tu khawmin an hriet nawh. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Thlaraua inthoka inhriettirna, Thlaraua inthoka sandamtu Isu Krista hriet chiengna hi a mi ṭhe thei ta naw nih. Pathien thu khawm ei hriet, ei hriet ta ka ti naw. Ka sentence hmang hi ṭha deuin ngai. Tulai thuhriltu inhawm thaw deuin, Pathien thu khawm ei hriet ta an ti a, hriet ta a um thei naw. Pathien thu khawm ei hriet, YouTube biblical knowledge khawm ei nei, ei tluk khawm an sang. Nuom leh insang raw se, vantawng vangin insang raw se. Crorepati khawm ni rawh, fel rawh, ṭha rawh khawm. A poimaw tak el chu chanchin ṭha ni, Isu Pathien a poimaw tak a nih. Fiangpui camp kan nei lai khan, kei ka personal experience hang lang hril ka tih. Fiangpui camp kan nei. First batch, second batch, third batch. Mihriem kan tam. Last day, camp a tawp ta ding Pathienni zan inkhawm ding. Vawisun chen hin ka theinghil thei ta le. Kha lai khan Muolhoi-a khawma an mi la hriet bek bek. Ka hmel, ka hming an hriet a, ka hmel la hmu naw khan tam. A san chu kei hi ka piengthar hma khawm khawlai leng bek bek ngai lo. Mani khuoa khawm chuong chu ka nia. Rokung chu tu am a ni te, Muolhoi mi, Khasi, Hmar, Thadou, Kuki, Vaiphei. Hnam dang dang inkhawm an hung ding a ni kha. Kha lai khan Pastor, Reverend Sang, sorry, Reverend Ronghaka, Reverend Ronghaka niin ka hriet. Ama hi, a mi close deu a. Pu Rokung, vawisun inkhawm an tam ding a ni aw. Fiangpui biekin hieng tieng khawma pandal ei la siem a ni kha ti. Mihriem an ei tam dan. Pu Dikin, Pu Dik mani Zakari mani ka hriet ta naw. Parking-na ding khawm a um ta naw gari ti chu. Khawm an hung ding. A biekin sung ringawt hman khi a lien a na Fiangpui khi. Painting pandal an la thaw a, chu khawm chun mihriem kha en ta rawh. Chuong lai chun Rokung speaker ding ka ni chu. He, khai. Camp tawp ni, coat suit gift ka hmu, branded wala. Ka zuk hak a coat kha, inhme kha kan ti naw taluo. Ana chu chuong lai chun sermon la kha ka en sa vong, vawizana ka hril ding, Bible chang hai la ka en sa vong. Ana chu tawp tawpa khan ka lungrilin Isu ka lo theinghil ta nih. Mi hmaa kan lang dan ding khan ka lungril ngaituona sukbuoi ta. Rokung, nang hmu nuom an tam thlia kha a mi hnung ti ran. Kha lei khan ring ti ram mi lai ka um ding ti kha ka lungril a buoi zo ta. Coat suit ka thaw, necktie le kan en hi. Ka perfume hmang khawm ka perfume na ran ni lo, Draco. Assam-a um naw. State danga mi. Sen kan na. Gel, hair gel ka thaw naw. Ka sam khang lai khan. Vanlalsailo hai khawi lam lanu ngei mawi ni le ti ni, en inlan lai vel ni. Ka sam kha ka spy ka ni kha ti hi. Ka buoipui chu ka chanchin ṭha hril ding le Isu ta nawk. Ka buoipui chu mi hmaa kan lang dan ding. Rokung first time mi'n an hmu ding. Pulpit-a ka zuk ngir ding. Ka rawl khawm iengtin am ka thaw ding. Maw, ei rawl thaw dan ding dan, ei smile dan ding dan, ei um dan. Kha ringawt khan ka ngaituona fak pui ṭhak la. Chu khang laia ka style khan mak a mak kei. Mipui an lut zo hma po biekin a lut pei lo. Khawm ka chapona pakhat a nih. Ka nun sim hnung a na ka hril a nih. Khawm chu hril lar ṭan nawk ta lang ṭhang a ti ka ring. Mipui an lut naw chun kei biekin a ka lut pei naw. Ripangna chi khat a nih. Ka sim tang hnunga ka hril a na, ṭangkaipui khawm ta mei ti ka ring. Ei zuk ngai a, hla nung sak ṭan ta. Ei zuk ngai a, Rengpa ki la hawng, mipui ri hau ringawt khawm khan mi a them an ta chu. An ri kha ei zuk ngai a, hallelujah, amen, a sa vel. Director pa khan an zo na sawt ta mi kha. Aw, an zo ta. Aw, kan zo va. Ka lan en a ni chu kei chu. Chuong lai chun Pathienin a mi biek ta. Cross thiltihtheina ti hla Lalpan a mi hung pek ta. Thleibik ram nei a phal si lo, ṭhui lo kawrfual min siltir a, Ti lai tak kha mi pek a nih Pathienin. Lalpan a mi pek a nih ti khom ngaituo um lo. Ka la faifuk vel a ni chu. Hlim ena kan en a. Faifuk dinga Pathienin a mi pek a ni nawh. Voi hni vel ka faifuk, ka faifuk, voi hni, voi thumna vela chun phup thaw ang elin ka serious ta, ka to ro. Pathienin hril nuom a nei am a ni. U Thang, ei la ngak tir. Pauchapna khat vei vang nei ka. Ṭawngṭaina voi khat la zuk nei ka tih. Kang ding ṭha ṭhuna Lalpa, hmangaitu, mi lunginsiettu, tuhin mi tam tak laia rawngbawlin ka fe ding a na. Kan buotsaihai nangman malsawm la. Chuong lai tak Pathien kuoma kan kir chun, thleibik ram nei a phal si lo, ṭhui lo kawrfual min siltir a, tlawmna nun tawp lovin min thuam, ka bo pil tur a phal si lo. Ti khan ka thlarau a hung sun ta a. Ka nina Lalpan a mi hung hmutir chu, mi hmaa kan lang dan ding dam, ka coat suit dam, ka necktie dam, ka perfume dam, kan lang mawi dan ding ringon ka buoipui kha. En ro, vawisuna ka coat hak hi chu a ha thei le ha thei naw an um a nih. Amiruokchu Lalpan ṭhui lo kawrfual a min haktir tum kha ṭhui lo zakuo Lalpan a mi hei hmutir chu, aw Lalpa, mi ngaidam ro, vawisun hin hi coat hi ni lovin ṭhui lo zakuo hak tang ka ti. La sermon-a ka hril chu, ṭhui lo zakuo ti thupui hmangin kan hril ta nih. Revival ropui tak Lalpan a mi pek. Thleibik ram nei a phal si lo, ṭhui lo kawrfual min siltir a, tlawmna nun tawp lovin min thuam, ka bo pil tur a phal si lo. Vawisun hin unauhai, ei hringnuna ropui tak le mawi tak ding chu Isu ni raw se. Ei hmangai hmasak, ei ban ta, ei maksan ta Isu Krista kha, i sinthaw, i fel, i ṭhatnahai popo kha sai ta si la. Lalpa kuoma vawisun hin in surrender thar ro. Pathien kuoma malsawmna ngen thar ei tih. Lalpa, ka hmangai che. Lalpa, ka hmangai che. Lalpa, ka hmangai che ti ngei ei tih. Vawituk hin Lal ta dingin inhlan thar ei tih. Pathien ta dingin i lo tuorna, i lo inpekna, i lo inpumpekna tam tak um sien la khom, inpumpekna pa Pathien le inkar a hla si chun umzie um chuong naw nih. Real story pakhat hril ka cheu. Fana nau pakhat a um a, nau pasal pakhat. A pa thi ta, a nu nau pasal a enkawl a. Naute chite a ni lai, a nun bu a pawl pek a, an fak tir hlak a nih. A pawl pek a, an fak tir a, a pawl pek a, an fak. A hung lien deu deu, hung lien deu deu. A nu chu in tak, an tak khomin, an hlaw a, pawisa hai a zawng a. A naupa chu lekha a ri sei a, an chuk tir a. A hung lien pei, hung lien pei, IAS. Mi ropui hung ni ta. Eini khom lekha inchuk ding chun lekha thiem deu an chuk ding. Khliehriat amanih, Shillong amanih, Jowai amanih, fe nu a ṭul hi te. A naw. Saipunga um a khi zuk inchuk dan khan tak kha te. Keini Haflong ti ngai khom lekha khi inchuk ding chun Guwahati, Silchar hai an fe kha te. Khang khan a nu kha village-a tlangrama um a, sin a thaw a, a naupa chawm a, chawm a, chawm a, chawm a, chawm a, chawm a. A naupa mi lien mi ropui, pawisa wala hung ni ta. Chu phing chun a nu sawl taluo a, dam naw ni. A hung phone a. Hello. मेरा माँ कहाँ में? Ka nu khaw lam am? Sir, आपका मम्मी का तबीयत बहुत बुरी तरह से खराब है। तो ठीक है, हॉस्पिटल पहुंचाओ। ठीक है, ठीक है जी sir. A nu kha hospital an thak tir. जल्द से जल्द इलाज करवाओ। Doctor hai khan an zuk check ta, check up hai an thaw. "Sir, आपका मम्मी का कंडीशन इतना ठीक नहीं है।" तो ICU में भेजो। ICU an sie ta. "Sir, कब आएगा?" "आऊंगा ना, मैं थोड़ा ऑफिस काम में बिजी हूँ।" "तुम बेटा, तुम पैसा टेंशन मत करो, बिल्कुल फिक्र मत कीजिएगा पैसा। वो doctor, hospital manager से बात करवाओ तो।" "जी सर।" "वो मम्मी का इलाज करवाने में कितना खर्चा लगेगा?" "सर, लगभग 20 lakhs, 30 lakhs।" "अभी भिजवाऊंगा।" जमा कर लिया। "अगर एक्स्ट्रा पैसा जरूरी है तो फिर बोलो।" A nu enkawl ding pa kha, "ओए, तुम बिल्कुल टेंशन मत लो, मेरा मम्मी अच्छी रीति से देखो, केयर करो, बाद बाकी मैं पूरा संभालूंगा।" A nu nen ICU-a um a nu kha a hung ṭha met khan an hung kei suok a. Doctor khan, "Voi khat chu i la hung a ṭul a nih," ti. Ei sin hau le aw. A nu en ding chun a hung ta. Doctor pa'n a ko bawk le. Doctor pa'n, "I nu hi damdawi hrat ei pek ding a ni leiin bu a fak a ṭul a nih," ti. "तो खाना खिलाओ ना।" "नहीं, i nu'n bu a fak nuom naw." "कोशिश तो करो।" "सर, तीन चार बार हो गया, हम कोशिश किया, लेकिन नहीं हो सकता। तुम खुद आके खिलाओ।" "Nang tak kha hung la, bu pe rawh," ti chu. A hung a, a nu hmu ta, a nu zuk en. "Aw, nu, bu fak ro hi, a hnik, a hnik sa hai dam ka hung chawk pek che. Bu i fak naw chun, chamos hai le pe, bu i fak naw chun, damdawi hrat ei thaw ding a na, i lel ding a nih," ti. A nu kha ṭawng thei lo. Patient a nei ta naw, a nghawk ta. "Va ta la, i mi chang ding, i dam naw ding a ni kha," a nu hal ta. A nu khan. A tawp tawp a chun a nu lungril na taluo. A nu, ka ṭawng suol. A ruolpa'n a lo hmu a, chuonga a nu a hal lai chu. A fe vang vang a ruolpa kuoma. Ka ṭawng ngai ro ṭha deu. Chu khawm chun ruol ei ni, amiruokchu ei status en ro. At least kam se kam mi la izzat mi pe ta la, sir mi ti ta la, ti ni chu. A la ti naw khawm. Sir var par khan la ti naw ro, ka ṭawng ngai ro ṭha deu. I nu'n pawisa dit naw. Hme inhnik, fak inhnik a dit naw. I kuta inba kha a nghak a ni kha. I kutin bu kha la pe ro. Hme inhnik, bu inhnik, pawisa tama tam kha i nu'n a ti naw. I kut ngeiin bu kha la la, i nu pe ro. Chu chun a down thla a, bu chu a lak a. A nu a pek chun, a nu chu bau a ka hung, bu a fak a, mitthli thla ta. Voituk khawm inngaituo ngei ei tiu unauhai. Treatment na ding hospital crore tel khawm ni raw se, a nei a buoi naw. Fak ding dawn dingin hnik tak tak khawm a nu a pek thei a buoi naw. Ana chu a nu'n chuonghai po po chu a ti naw. Ka naupa hin iengtik am a kutin bu min fak tir ding a ti ni. Chuong el chun unauhai, vawisunin thil ṭha ei thaw, ei inpek, ei fel, Pathien ram ta dinga ei thaw hai po po hi Lalpa lawmna el a ni nawh. Nangin Pathien i hmangai khan i Lalpa lawmna chu i hmangai hmasak i ban a nih ti vawituk hin theinghil naw ro. Lalpan in rengin malsawm raw se cheu. Ei rengin ṭawngṭaina nei ti Pathien kuomin hlan thar ei tiu le.